wahkier nan wahki kan, kaun en kaun akan, soupeidi en soupeidi kan. Ih me ketin kapikada lahng oh sampah. Ih ketin kapikada kiht aramas, mwomwohdiso me rasehng. Ih pein Kauno me ketin kasapwilada sapwellimomwi aramas akan en kakaun oh apwahpwalih mehkoaros me pein ihr ketin kapikada. Soahng tohto, ese me patohwan kapingkihong komwi. Nan pahr wet, doadoahk wet, doadoahk kan me komw ketin kapaiada. Se pil pekipekihda sapwellimomwi kapai en ieiang kiht nan pahr kapw. Mwekid kapw me se pil pahn sapwellimankihda de tungoal. Soahng me sohte sansal, komw ketin kasansalehiong kiht. Soahng kan me apwal, komw ketin kamwahwihala. Wasa kan me doh, en kereniong kiht. Pwe sen kak kalowehdi mepwukat koaros, en pahn papah komwi. Komw ketin wiahiong emenemen kiht sapwellimomwi kan en warohng papah komwi. Sokohng pweipwei, soahng me sohte itar, komw ketin kaitarala. Komw ketin kalokolokaiahla emenemen kiht. Komw ketin kokoahiekihla emenemen kiht sang at sokohng kan. At kaping me inenen laud oh mwuledek mehlel. Pein kiht sohte kak wehwehki mepwukat koaros, pwehki at soaloalokong oh limorohng. Ahpw pein komwi me ketin mwahngiher nohniong en emenemen kiht, nin duwen at kapikaping sang loalen emenemen kiht. Rahnwet se pil wiahier doadoahk ehu me wia kilelehki imwilahn doadoahk. Pein kiht kamehlele oh koapworopworki me at tungoal papah komwi pweida nan pahr wet. Se pil pekipekihda pahr kapw, se pahn doulahng loale, pweida doadoahk en kak mie. Sewese emenemen kiht soahng pwukoa kan komw ketin kopwukoahki, pwe peseng pwukoa pwukat, a at doadoahk en kak ehupene, pwehn kak lelohng ehu koasoandi me pein komwi pahn ketin koasoanehdiong. Se pil keimwseklahng rahnwet ni at kaudokiong komwi, oh se pil kapikapingki soahng kan me se pil ehukipene nan kuloak wet. Kisakis kan, kasansalehiong kiht kilelen kisakis laud, nin duwen omw ketin kadehr sapwellimomwi Iehros, me wia kisakis en komour ong aramas koaros. Se pahn pil keimwseklahng rahnwet, de pahr wet, ni doadoahk kesempwal wet. Kalahngan en komwi pwehki peren oh popohl me komw ketikihong kiht. Se pil pahn pekipekihda komwi en ketin kol pehn emenemen kiht, kawauwih kiht, ni at pahn papah komwi pahr 2022. Ni imwilahn mehkoaros, se pil pahn kapingkihong komwi mehn ketin en kahlap de paliwar akan me kaunopada soahng pwukat koaros, komw me ketikihdo. Komw ketikihweisang ma emenemen suwed en ieiang, ma tikitik a en laudla. Mepwukat koaros, sapwellime manaman en doadoahk rehn emenemen kiht. I weliandi kiht ni oaralap, oh sakasakarkihda mepwukat. Ni lengileng kapai en at Sounkomour, komwi Sises Krais me ipwidier nan duwen mahk. Kitail koaros wiahki oh mahsanih, amen. Amen. Kalahngan en komwi, wahnpoaron senior pastor. I pahn patohwan wia pakair riau, mwohn atail pahn ketier ni tepil oh kapehr saledek, me kak ketiket, ketiket, me kapehr saledekla soahng speaker en Kolonia Town, mie tungoal, kak saledek. A me kak ketiket, kak ketiket, ma sohte pil mie second serve, pak siluh, ni mehn sapwung. Keieun pakair, pakair ong lepin MMCM, nin duwen ahnepen kitail wahnpoaron, sounpadahk nan wia pwuhn kapatapat, nan ehuehu sounpwong, a lepin kan kin ketin sawas, oh kaunopada mehn ketin. Eri nan sounpwong Sanuari en pahr en Kauno 2022, a lepin MMCM pahn kaunopada. Oh ni atail pahn ketpene nan wia kupwur wet Sanuari 2, a kitail pahn organize sang Sanuari depe? Sanuari 3. A kitail pahn organize de usada sapwellimatail limmen sang vice patohdi, pwe chairman pwihn apwahpwalih ketin kamalala. Oh chairman Frederick de Albert, keieu nehpa, oh pwehki koasoandi kapw wet, kaidehn wahnpoaron me pilada, a pwihn en apwahpwal. Eri kahrehda chairman mwahu. A iei ih oh ienge limmen en pahro me men pil wia doadoahk en Krismas wet, patehng ohpis la. Pwehki kitail sohte mwahngih ma ienge limmen en pahro pil pahn pwurehng. Eri ma re pil pwurehng nan pahr kokohdo pil mwahu. A iei arail tungoal komwurumwur oh kaping, pwehki amwail ketikihong irail likilik oh koapworopwor pen pwukoa pwukat. Vice, secretary, sounkanekid, sounkoul, oh chaplain. Chaplain iei me peki pahn kupwuren WNMNCM, president en pahr, wahnpoaron Shilton, oh iengomwi wahnpoaron de lipidi en kupwur kalahngan oh kaunopada. E pil konehng pwehki MNCM me wia pahpa, eh? Irail me isipa. Ira mwuri, a mehn mwekid kan pahn. A ih pakair riau. Eri ni atail pahn ketilahng ni tepil, I peki First Lady en CE, komw mwahnakapw, oh mwahnakapw. Wiliandi omw nohno, pasepei, oh me kak sewese komwi. Solahr men peki rehn wahnpoaron Lawrence wet. Mwahnakapw Philip me kak. Kumwail patohwan sang pweinen sang kan, oh nin duwen ketiet, I pil men peki President, Chairman, Sewin Lapalap, Sewin Luh, Nahnkepwel, Sahpwel.